Hallelujah, kakabsat. Padaydayaw iti Apo. Hallelujah, hallelujah. Tumakter tayo nga ron kakabsat. Intay idayaw iti Apo. Madaydayaw iti Apo. Uray pa'y dagiti agbuybuya kada tayo. Ijay online, kan ijay YouTube. Kakabsat na yung bagarabi tayo. Tako na ti Apo, makikadwa kayo nga mangidayaw kada kami. Babanit pa nang idayaw iti Apo. Tako na ti nasantuan nga surat. Amin nga daangas na kat idaydayaw tayo kuman ni Apo Diyos kakabsat. So nga, makikadwa kayo habang kantaan tayo daytoy mangagkutatimek sakbay nga kararag tayo. Hallelujah. Maninsan pa'y magkakabsat, hallelujah. Mangeng kutaniye Syakti awagan na Apo di daram nagdedet Syakti dalusana umayak genta umayak api ugasan ti daram upog di kalbaryo. Maminsan pa koro, hallelujah. Umayak genta umayak apo sanak di daram upog di kalbaryo. Hallelujah. Makararag tayo ng kakabsat, makikadwa kayo. Iti panagkararag tayo, si Papa kumbabatay kung mga masidag iti Apo kakabsat, tapno, iti santo nga Espiritu kat bumaba ka na tayo kakabsat. Hallelujah, hallelujah, madaydayaw ka Apo. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Wala po, umay kami, nga si Papa kumbaba, di ta trono, iti parabor mo, iti ito nga rabi, Apo Diyos. Apo, dakkel una, iti panagyaman mi, iti ito manan Apo, nga rabi, tanadanon mi manan Apo, ito nga rabi, Apo Diyos, nga daan Apo, iti pigsa, kansalun at mi, Apo Diyos, ngayon pabulod mo manan Apo, kada kami, iti naglabas Apo, iti nakadomingo, di nakamapo nga binaybayan, kas Apo, adamanan Apo daytoy nga aramid mi iti Ilocano service, kas Apo, tatay bigat, Apo Diyos, nalpas iti naramid mi manan Apo, kas Pastor's Day, iti dayto nga iglesia, Apo Diyos, agyaman kami, iti katagumpayan, dayta nga inaramid mi baban Apo, iti panangidayaw, miken ka Apo Diyos, tatay bigat Apo, tiday ito nga rabi Apo Diyos, hallelujah, bendisyon nam kad Apo, titunggal may sa kada kami, uray pa'y Apo, kadagiti agbuybuya kada kami, Apo Diyos, Apo, hallelujah, luktam kadi Apo, ti panakaawat da nga na espirituan, Apo, dagiti tatao, agbuybuya kada kami, Apo Diyos, dagiti sa
sasaom ko maapo maindingan da apo nga dinggan dagiti sasaom ti daytoy nga Yes, oh God. oras into no tumakdar apo iti adipen mo apo Dios nga karamaten apo Dios kas apo itultuloy mi nga apo ti panangidayaw ken kababan apo iti kankanta apo Dios apo agyaman kami daytoy ti dawat ken kararag mi tinapatigunan nga naga ni Jesus nga po mi amen and amen hallelujah. Kantaan tayo man dati balay gi kakapsan. Hallelujah. Dayawen ni Jesus mangisalanan kanya balaygi amin abas pasul ko pinakawan na ida balaygi wen balaygi hallelujah ken Jesus inted na di balaygi gloria gloria hallelujah madaydayaw na ganda agtalekak iti Diyos agpatayak sa una balaygi adatal na't kararwak nanipod na ispalag balaygi wen balaygi hallelujah ken Jesus inted na di balaygi gloria gloria hallelujah madaydayaw na ganda naragsak akunay dan kaandan waya-waya balaygi kantaen tayo dayaw na kabusor akuten na balaygi wen balaygi hallelujah ken Jesus inted na di balaygi gloria gloria hallelujah madaydayaw na ganda kantaen tay tuwijay naslag tunay anuman balaygi ikantanay langitan akanta di naispal balaygi wen balaygi
Hallelujah. Hallelujah. Wena po, hallelujah. Amin nga daangas na, amin nga namatikin ka, balay gi apo iti biyag da apo Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isaruno tayo na ito na. Diyos ko, patib ka rin nakakabsat. Hallelujah. Hallelujah. Diyos ko pa, pinsain na, hindi pamatigin ayan, inulamdag, ito'y sakat, iti batu asibibiyag. Diyos ko pati kinep alam, dahil ko'y abang matikin ka, alaen na mairagpan, itinangan natuabyan. Ikaw, tento'y duwadwan, tenpuleng ito'y kararwan, ilapit na maawatin kay grasya. Sumati kiling alam, dahil to'y abang matigyan ka, alaen na nahirapan, itinangat natuabyan. Sangre na kaiyaman, tapno yakan, masulken ka, ken amin nga aramin ko, nasakit mata ay ayo. Diyos ko pati kirem alam, dahil to'y abang matikin ka, alaen na nairagpan,
Diyos ko pati Jeremalaya Daytoy nga pa Adikin ka Alain na Nairak pa Iginangat Glory to God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Apo, nalpasan apo, ti panangidayaw mi, baba na po, iti kan. Hallelujah, Diyos. Apo, ti day ito nga rabi, Apo Diyos. Isaganam ko ma, ti biyak, ti tunggal may sakada kami. Hallelujah, Apo Diyos. Kas apo, tumakderan tay ayatem apo nga dipan mo. Madaydayaw ka, Apo. Maikasaba, dagiti sasahom apo, ti nagtitingaan mi, kun uray pay, dagiti bibuya kada kami, Apo Diyos. Apo, luktam kad apo, iti panakaawat, dagiti kakabsat, apo nga na espirituan, Apo Diyos. Tapabaan, apo, kadagiti sasaom, apo, nga manggaganmi, kunam, apo, Yes, God, maadaan, iti pamati, dagiti agdengeg, kadagiti sasaom, Apo Diyos. Iso nga, apo, ti dawat ken kararagmi, Apo Diyos, san kumaapo, nga masayang, dagiti sasaom, apo. Ngay palasat mo, iti ayatem, apo, nga adipan mo, Apo Diyos. Apo, bendisyonam kada, apo, tinendagan nga bibig ti adipan mo, Apo Diyos. Ikam kad, apo, isuna ti tropol o 19, Apo Diyos. Tababaan, kadagiti sasaom, apo, maibinsa-binsa na nga na siya, at apo, kada kami, Apo Diyos. Kat apo, aramidin natin na kay panggapan, dagiti sasaom, kadagiti biyag mi, Apo Diyos. Hallelujah. So nga, apo, gyaman kami, tida ito nga rabii, tadda dagito nga aramid mi, nga saan kami lang apo nga mga niti na pisikalan kundi dagiti na espirituan apo nga sasaom apo. Hallelujah. Isu nga apo. Hallelujah. Ipaimamiken ka dagiti na patpati pay apo nga ramiden mi kas apo maikasaban apo dagiti sasaom apo Dios. So nga apo wisin mi ti santong espiritu apo nga magikadwa kada kami habang apo nga dingdingeg kami kadagiti sasaom apo. Agyaman kami daytoy ti dawat ken kararagmi tinapatug nga naga ni Jesus nga pumi. Amen and amen. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Talagang nabiyag dagiti Lucano. Praise the Lord. Madaydayaw ti apo, kablawan kayo kakabsat. Iti daytoy nga rabii, ti napateg nga nagan ni apo tayo nga Yesu Kristo. Agyaman tayo ken ni Apo Dios ta ada tayo manen nga agakadwa ken nagtitipon itatay ti daytoy nga rabii. Dawatek man nga sangwenyo dagita kaabayo ket ibagayo man itata naragsakak tadda kaditoy. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. When naragsak tayo ada tayo iti balay ti Apo apagdaydayawan tayo. Praise God. So oray met kada kayo nga kakabsat nga agbuybuyak ken nagdengdengeg kada kami itatay ti daytoy nga rabii maragsakan kami met ta ammumi nga adda kayo nga agpadpadaan. Iti daytoy nga serbisyo tayo iti daytoy nga rabii iti Lucano service madaydayaw ti Apo. Gyaman tayo ta oray no adda tayo ditoy Amerika ket hanga mapukaw dagiti Ilocano. Praise God. Iti panagtitipon ken panagkakadwa tayo iti panagdaydayaw ken ni Apo Dios. So kada kayo dita Pilipinas kablawan da kayo tinapateg ganagan ni Apo tayo nga Jesus. Dita Hawaii, ijay Australia, Canada, Singapore, Hong Kong. Sa dinuman nga iyan yung itata. Ket kablawan da kayo, ket naragsak kami, siraragsak kami nga mang-welcome kada kayo, ti panagdengeg, ken panagbuybuyayo kada kami itata, dito'y Commission for Perspective. Ang runaan namet nga ikablaw tayo, ti kabsat tayo, iti daytoy nga rabii, ti kada na kada tayo, ti ayeten nga asawa ni Sister Josie, ni Brother Karabakan. So, agyaman kami kabsat, ti
kaddam kada kami itata, ket sapay kumat, ya, nga daytoy ket nga kaddam kada kami, ket agtultuloy, praise God, kada Domingo, ket maragsakan kami, nga kadwada ka, nga agdaydayaw iti Apo ditoy, praise the Lord, hallelujah. So, madaydayaw ti Apo, kakabsat, sakbay na kading, agtultuloy tayo, ti aramid tayo, agkararag tayo kadi, Apo, iti daytoy nga, rabii, agyaman kami launay, iti nagdakkel nga inaramid mo, kadag iti biyag mi Apo Diyos, maragragsakan kami Apo, ta adda ka kada kami, marikrik nami, dayjay ayat mo, marikrik nami Apo Diyos, dayjay kinaimbag mo, nga raramidem kadag iti biyag mi. So, iti daytoy nga, rabii Apo, dawaten mi man kadi, nga itultuloy mo kadi, iti panangited mo, dayjay ayat, kinaimbag, nga raramidem kadag iti biyag mi Apo Diyos. Dawatek kadikan ka Apo, nga bendisyonam, dagito yung kakakabsat, kadag iti panagdengegda, kadag iti saom, bayamman kadi Apo, nga ti panakabalim ti asperitum, iso ti agtignay, kadag iti puso da, kadag iti pagdengegda Apo Diyos, tapno no, maawatan da kadi, dagiti saom, iti daytoy nga rabii, dawatek kadi Apo Diyos, nga punwem kadi, kadag ipunom kadi, dagiti nabakna nga saom, kadag iti puso daken, kadag iti pagdengeg da itata Apo. Uray pay, kadag iti kakabsat nga agdengdengeg kada kami, bendisyonam kadida, sa dinuman nga lugar, dagiti yan da itata Apo, sapay kadi nga, yunat mo kadi, da itaman nakabalin nga imam kadakwada, tapno no, bendisyonam ida, madaydayaw da ita napatig nga nagan mo, bendisyonam ti sagtunggal may sa kada kami, bendisyonam ti adipen mo, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga ramaten nakadi Apo, ngagbalin nga kalasugan ti bendisyon, kadag iti sasaw itata, iti dayto yung rabii. Amay kabutinagan na Jesus nga pumi, dawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Iti dayto yung rabii, dayto yan ti maodi, nga paset, ti sermon ko may papanti makinuneg, ken iti makinruar, anak Christian 1 a panagbiag. Praise God. So, 5 nga Domingo daytoy nga nagsasangwan tayo ti lamisan iti Apo kabsat. Na duma met dagiti klase, dagiti tinaraon tayo nga inted ni Apo Dios kada tayo iti 5 nga Domingo may papan iti nakinuneg ken iti makinruar anak Christian 1 a panagbiag. Madaydayaw ti Apo. So, ti kadag iti naglabas nga Domingo, imbaga kada kayo, wenno ti sao ti Apo, imbaga na kada tayo, nga ti makinuneg, ken ti makinruar, anak na Christian 1, apa nagbiag tayo, ket napateg, nga masapul, nga maadda, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw ti Apo, kakabsat. So, saan tayo laing nga agbiag, iti makinruar aparang, kakabsat. No daduma, mabalin tayo ti agbiag, iti nakinruar aparang, dagiti panagbiag tayo, ngem no daduma, ket, kuna ni sister, dayan itatay, ket peke, iso nga, awan ko mati kasjay, nga peke, nga makinruar a panagbiag. Ngem, oray pa, makinuneg, a panagbiag tayo, kabsat, mabalin tayo kumanga ipakita, iti pudpudno, anak Christian 1, apa nagbiag tayo, makinuneg, ken iti makinruar, apa nagbiag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, gabsat. So, intono adda ti Apo, kadag iti biag tayo, isuntumet ti gundaway, nga agtrabaho, ti Apo, kadag iti bibiyag tayo, tamabalin tayo, ken palubusan tayo, nga ni Apo Diyos, isu ti agtignay, isu ti agtrabaho, iti puso tayo, iti panunot tayo, iti rikna tayo, tapno iti kasta, isunat mangituray kada tayo, madaydayaw ti Apo. Tano dagiti bukod tayo laeng arikna, tano dagiti laeng bukod tayo akinatao kapsat, ti agturay kada tayo, ket gura, ti agturay kada tayo, ket dayjay pamarang, dayjay peke, apa nagbiag. Isu mabalin tayo nga iparang ken maipakita. Ngem no, ni Apo Diyos ti pagturayan tayo kabsat, dayjay
kinaimbag ayat ti Apo isu ti mariknaken aramiden na kadagiti biag tayo. Iti Domingo kabsat, inyag ko kada kayo, may papan dayay panagkararag, ken dayay panagsagaba. Na duma-duma, dagiti sagsagrakpen tayo nga kapadasan, problema, trials, iti panagbiag. Na duma-duma, dagiti sagsagrapen tayo, ken uumay no daduma kadagiti biag tayo, adati babasit, adati dadakkel, adapay dadadakkel. Ket no daduma ket agrarana daytoy nga dumteng kadagiti panagbiag tayo kaslangay daytay masida numangan tayo. Ay na no, tiyempo ti panangan ay nakasla no daduma awampay masida, bugoong laeng no daduma. Kasya lang no daduma, ngem no daduma met ay naapo, nakadado nga masida, di tayo pa'y amo no anyat alaen tayo, iti kaado dagiti masida. Iti tiyempo ti panangan. No daduma ket kasta ti panagbiag, no daduma ket kasta nga dumteng ti problema, di pa no daduma di pa naawan da maysa adamanen. No daduma di pa naawan da dua. Ay na adado pa ti umay nga dumteng. No daduma. Ngem amin dagitoy kabsat, santay ko mga paapektaran kadagiti panagbiag tayo. Masapol nga pagbalegen tayo, dayay ayat, dayay pan nakabalin, ngagtrabaho ni Apo Diyos kadagiti biag tayo, tapnon iti kasta, ikan na tayo ti bileg, kired, pigsa tayo, nga manglaban kadagiti anyaman, nga dumteng akapadasan, dumteng nga rigat, dagiti panagbiag tayo, madaydayaw ti Apo. Ngem no paabak tayo, ana, madadael ti panunot tayo, net ket kunada no daduma, ni ay pay anyat kinuanan, kunada no daduma, ket no daduma met, dagiti manggurgura kada tayo, gunggunam, kunada met. So nga, di tayo makita tayo ti lubong, makita tayo kakabsat ti biag. Ngem no, adda tayo kani Apo Diyos, ket ikan na tayo ti beleg, nga manglumaban iti daytoy, maikat dagitoy, mapukaw dagitoy, apag kanito mapukaw dagitoy, gaputa palubusan tayo, nga ni Apo Diyos, isu, iti mangisuro ken mangiturong kada tayo, no anya ti masapul nga remiden tayo, madaydayaw ti Apo, iso nga, kunadang nila duma, agpanunot kay tinasaysayaat, iso, napintas dagi dyan, nga iba-ibaga, may bagada kada tayo, kakabsat. So, makatulong dagitoy. No, masapul nga agpanunot tayo, ilawlawa tayo ti agpanunot ni Apo Diyos, isu ti tumulong kada tayo, madaydayaw ti Apo. So, mapantayon iti maudi. There is a promise to receive. When no, there is a promise to believe. Madaydayaw ti Apo. Dito'y Pilipos Kapitulo 2, Pilipos Kapitulo 2, versikulo 16, agpatingga ti versikulo 18, kunana ditoy, Pilipos chapter 2 verse 15 to 18, kunana ti sao ti Apo kabsat, tapnon awan pakababalawan nyo, ket nadalos kayo akas awan mulit na nga anak ti Diyos, ngagnaed iti lubong, anapno iti agkakadakes ken managbasol adat tao, bayat ti panagbiagyo kadakwada, iti mensahe mangted ti biag, agranyag kayo kadakwada, akasilaw tapnon addanto panggapwak, amang itangsit kada kayo, inton aldaw ti panagsubli ni Kristo, tama ipakitan to ti sanasayaat, anagbanagan amin anagbanbanugak. Verse 17, agragsakak, oray numasapul, amay buyat, ti darak, may nayon, iti sakripisyo nga idaton ti pamati, iyo iti Diyos. Kastamet amasapul nga agragsak kayo, ket makipagrag-o kayo kanyak. Makita tayo dito'y kabsat, addadag iti masapul, nga patsyen tayo, when masapul apatsyen tayo, dagiti karkari ni Apo Diyos kada tayo. Kuna ni Pastor ita tabigat, no awan ti pamati tayo, han tayo makita, iti milagro ni Apo Diyos nga ramidan na kadagiti biag tayo. Iso nga, masapul tayo, nga isaad, iti puso tayo, biag tayo, iti pamati tayo. Tapnon iti kasta, dayay karin ni Apo Diyos, ket aramidan na,
ipakita na ken kada tayo kadagiti panagbiag tayo. Uray no kasanot kadu dagiti karkarin ni Apo Dios kadagiti biag tayo no awan ti pamati tayo ken kuana awan ti pamati tayo iti sa una awan serbina daytoy akarina ket ni kanuman santumet nga garamid iti nakaskas daaw iti biag mo. Santumet nga garamid kadagiti nakaskas daaw kadagiti biag tayo kakabsat. Isu nga masapul nga daytoy akari ti Apo kabsat addan di sangwanam addan ti sangwanan tayo addan kadagiti panagbiag tayo tilaeng masapul amamati ka no anya ti aramiden ni Apo Dios ken ka no anya ti aramiden na kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kabsat. So daytoy akari ni Apo Dios ket masapul iti panagtulnog. Masapul iti panangikumit tayo, panangited tayo, iti biyag tayo ken ni Apo Dios. Tapno iti kasta, makita tayo, dayjay karina nga ramiden na kadagiti bibiyag tayo kakabsat. Ulitek kadi, addat ditan ti karin ni Apo Dios. Masapul laeng nga agtulnog tayo ken kuana, masapul laeng nga ited tayo, ikumit tayo, dahil biyag tayo ken kuana, tapnon iti kasta, ket makapagtrabaho iti Apo, wenno dahil karina, kabsat ket aramiden na, ken kaken aramiden na, kada tayo. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kakabsat. Ti filosofya ti lubong tayo, idata, no adda ti magunodan, no adda ti kayat na, ama adda ken kuana, no adda ti kayat na nga magunod na ibaga na nga masapul nga agtrabaho. Masapul nga agtrabaho. Masapul nga agtrabaho tayo. No adda ti kayat tayo agunoden, no adda kayat tayo nga aramiden. So kayat na nga sawen, no agaramid tayo mapaadda dayjay tartarigagayan tayo kakabsat. Ngem kitaan tayo met iti sao ni Apo Dios. Iti daytoy nga bigat. Ibarparang na, ipagpakita na, kada tayo kakabsat. Napo tayo nga Jesus. Napo tayo nga Jesus. San na nga inaramat? Iti pigsana. San na nga inaramat? Iti anyaman nga igam. Tapnon iti kasta, ket maipakita na, ken maiparang na, no kasano ti pan nakabalin na, kada iti tao, kakabsat. Tilaeng inaramat na, nga igam na, inaramat na, apan nakidangadang na, itilubong edi adda ditoy, nga nagministro diti rabaw, iti daga kakabsat. Isu dayjay, panangitad na iti bagina, panangitad na iti biyag na, tapnon iti kasta, iti tao, mamamuda kuma, ni Apo tayo nga Jesus, nga isu amanubot ken mangisalakan, iti biyagda. Ni Apo Jesus kunana, John chapter 3 verse 16, kastalauna iti panagayat ti Dios diti lubong, inted na ti anak na bugbugtong. Tapnon amin amamati ken kuana, saan mapukaw no dikat di madaan iti biyag nga agnanayon, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Inted ti Dios ti anak na. Tapnon iti kasta, kakabsat, mabigbig kuma iti tao. Mabigbig tayo kuma, nga nagkurang tayo, nagbasol tayo, ngem inayat na tayo, inpateg na tayo ni Apo Dios. Ket saan na kayat amapukaw tayo? Saan na kayat amayaw-awan tayo? Saan na kayat nga mayadayo tayo kan kuana? Kapsat, isu nga inted na iti biyag na. Ket iti panangited na iti biyag na, nakidangadang ditoy daga, nakidangadang ditoy lubong kapsat. Ket ti panangidangadang na, inted na ti bagina, inted na iti biyag na, ket adu dagiti nang lalais ken kuana, adu dagiti nang uyuyaw ken kuana, adu dagiti iti nang lalais ken kuana, iti adda dito rabaw iti daga. Ket imbagada ken kuana, nga san aya daytoy iti anak iti kalpentero. Ket nasawen, nababati pa nagkita da, ken ni Apo tayo nga Jesus idi. Ngem amin dagitoy,
nga paspasamak iti biyag na binayan na dagitoy. Akasaad iti adda ditoy rabaut iti dagakabsat nakidangadang ket ti panakidangadang na san nga inusar iti panakabalin na nga iso ti anak iti Dios saan nga nga inusar iti igam saan nga inusar iti anyaman kabsat ngem ti inusar na ket dayjay dara na tapnon iti kasta ket madadael dayjay basol nga adda iti tao, nga adda iti sangalubungan. Ket dahito nga basol kayat na amadadael, kayat na amapukaw daytoy, nga pagbibiyagan iti tao, iti sangalubungan, ayat na kakabsat. Iso nga binayan na, nga tibiyag na, kakabsat, ket inted na iti sangalubungan. Tapnon mapukaw daytoy nga basol. Tapnon mapukaw daytoy nga basol. Ket dayto nga basol, kakabsat, iso tinangted, iti ipapatay. Iso tinangted, iti patay. Iti ipapatay, iti may sa nga tao. Ket dahito nga patay kabsat, inparang namanen, inpakita namanen, iti sa nga lubungan, nga isukat na tay. Ngem iti papatay na sanlaeng nga nagtalinaed, ijay tanem. Ngem iti maikatlong aldaw, nagungar, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Iso kayat namet, nga parang iti tao. Kabsat, nga oray numatay iti tao, agbyag tupay, madaydayaw tinapateg, ganagan iti apo, san nga ti tao kat agnanayon laeng ijay tanem, no di kat di madaydayaw ti apo, at danto ti panagungar, ama ipaay, kadag iti anak iti Diyos, madaydayaw tinapateg, ganagan iti apo. So, kunak iti damin sangat, kadag iti naglabas sa Domingo, awan ti maitugot tayo, numatay tayo, oray dagiti kinabaknang, dagiti ururnungan tayo, nga kinabaknang dito rabaw ti daga, awan to ti maitugot tayo, inton matay tayo, kabsat, uray pay, dagiti, inton matay tayo, awan to maitugot tayo, inton sumaklang tayo ti apo, iso nga uray pay, dagiti pustiso tayo, uray, dagiti pustiso tayo, saan tayo to maitugot? Kabsat, ayon, dagiti padak nga pustiso, anyan to nga tatlang tayo, inton no, ito na subak lang tayo ti apo. Ngem dagitoy nga ngipen nga pustiso suktan to ti apo madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga awan anyaman na kanyak no pustiso ak no haurahan ko may itugot ngem madaydayaw ti apo. Suktan to ti apo iti nasaysayaat nga ngipen madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Or dayjay kadwak dayjay katrupak nga medyo kumalbon. Awan ang yaman no kumalbo tayo ditoy. Ngam inton adda tayo, kakabsat inton sumaklang tayo ti apos. Sokta ikted nanto tinasaysaya at nga buok kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. So ni apo Dios kakabsat inabak na daytoy, dinadael na amin daytoy. Ket daytoy inabak na iti gura. Inabak na daytoy agura iti tao kabsat. Ket in parangarang na in pakaamuna ti ayat, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. So, inabak amin ni apo Diyos daytoy. Gamno da duma, daytoy nga panangabak ni apo Diyos. Daytoy, saan na makita, dagiti taw na da duma. Agturturay, pailaing dayay gura, kadakwada, dayay ayat, mabukpukaw kadakwada, awan ayat kadakwada. Iso nga masapol, nga pagturayan tayo, dayay ayat, kadagiti puso tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo, saan nga dayay gura kuma, iti agturay, mangituray, kadagiti puso tayo, no dikat ayatan tayo kuma, iti pada tayo nga tao, akas iti panangayat ni apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti apo. Ngam kuna tayo, pastor, kagurgurak nga rod, apay, masapol pala yung ayatek. Ngam kakabsat, ni apo tayo nga Asus, ni apo Diyos, mas at dapay ti inaramid dagiti tattao. Sinapsaplit da, dinuyok da ti bakrang na, in corona da ti siit kan kwa na, dinuyok da ti bakrang na, pinainom da ti suka. Ngam amin dagitoy, imparang nalatta da ayat, impakita nalatta da ayat, ni apo Diyos kadagitoy nga tao. Nagturay palaing iti ayat, iti puso na. Nagturay palaing iti ayat, iti biyag.
madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat ket impakam muna pailang dayi ayat. Isu ako na ama pakawanam ida tadidamot araramiden da. Nagsayat ket din nga kararag dawat ni Apo tayo nga Jesus idi adat ijay krus kabsat. Isu nga daytoy kumamet iti kararag tayo. No addadaman dayi nakaaramid kada tayo. Addadaman dayi nakasaktan tayo. Addadaman dayi nakabasol kada tayo. Nakaramid kaabsat, kuna tayo kumapailaeng, Apo, pakawanem ida, tadidamot araramidan da, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kasta kumat kararag tayo, dawat tayo kabsat, akas iti daya dawat, ken kararag, na po tayo nga Jesus, idi addat ijay cross, anay bisayo ton ijay cross, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Iso nga, nagbalegyan natin kinapudno, iso nga, kada tayo kumamet, amamati, kada tayong anak iti Diyos, masapul met, apagbalegyan tayo ti kinapudno. Kaya't nga sa wen, kabsat, dayay pudno, iso kuman ti adda, ngagturturay, kada iti biyag tayo, bayan tayo, dayay kinaulbod, trabaho, kan aramid, iti diablo daytoy, kabsat, trabaho, ken aramid, ni Satanas daytoy, kabsat, kaya't nakit, agulbod tayo, ibagam, haan ko na, o renuwen ko mat ibagam ko na, haan. Iso nga nung duma ko na tayo met, at dakadi, awam met, dagijay pagsasao tayo nung duma. Iso nga, dikdiktaran na tayo ti kabusor, dikdiktaran na tayo ni Satanas kabsat. Masapol, nga nuwen, iso kumatiwen tayo, no kumati saan, iso kumati saan tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo kabsat. So, masapol, amaddan tayo, iti dakkel, apan nagtalek, iti panamati, kadagiti karkari ni Apo Diyos. Masapol, nga adda ko mati dakkel, apan nagtalek tayo, kadagiti karkari ni Apo Diyos, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Diti Lucas Kapitulo 14, versikulo 11, kunana, maipababanto ti amin mangitanok iti bagina. Ket maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Dito'y kabsat, ipagpakita ni Apo Diyos kada tayo, dayay biyag anak kinapakumbaba nga masapul nga agturay kenagari kadagiti puspuso tayo. Madaydayaw ti Apo. Ngem no duma kabsat, di tayo maikat, dayay kinatao tayo no daduma. Di tayo maikat, dayay kinatao no daduma. Ngayon masapul adaytoy a kinatao, masapul a madadael, masapul a mapukaw daytoy, a kinatao tayo kabsat. No daduma napalangguad, no daduma natangsit, no daduma na paramag, no daduma kanayon nga siyak, hanabigbigan ti pada nga tao, puro iso na, puro siyak. Kunana ditoy, masapul nga, kunana ditoy nga, may bababanto amin amang itanok iti bagina. Iso nga, saan tayo kumanga itantanok, dagiti magbagi tayo, bayan tayo nga, dayay sa balit mangibaga kada tayo, bayan tayo nga, sa bali iti agsao kada tayo, saan nga dagiti, amangan laket di, no dayay bukod tayo nga baybig, bukod tayo apan nagsao, isuntot mangi bababam metlaeng kada tayo. Kabsat. Isuntot metlaeng iti mangi pababa kada tayo. So ako na ditoy, ti mangitanok maitanok to ti amin nga agpakumbaba. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Maitanok to amin nga agpakumbaba. Isu nga nasaysayaat nga masursuro tayo iti agbiag nga agpakumbaba iti sangwanan ni Apo Diyos. Uray no daduma mapukawan tayon iti kalintegan. Uray no daduma mapukawan tayon ti kalintegan. Bayan tayo nga pagturayan tayo kakabsat dayay kinapakumbaba nga agtaod wenno aggapu ken ni Apo Diyos akayat na nga maadda kadagiti bibiyag tayo. Matthew Kapitulo 5, versikulo 3. Matthew Kapitulo 5, versikulo 3. Kunana ditoy, nagasat dagiti mangbigbig, anapanglawda, iti imatang iti Diyos. Takukwada ti pagarian iti langit.
No duma gaputi kinapalangguad ti tao sana nga bigbigen nga napanglaw iti may nga tao. Ngem anya ti kunana ditoy nagasat dagiti mang bigbig ana panglaw da iti matang iti Dios. Iya sangwanan ni Apo Dios. Iya sangwanan iti Apo kabsat mabigbig tayo kuma. Apay, mabigbigan tayo. Nayanak tayo nga sila lamo-lamo. Awan tintugot tayo, idi mayanak tayo. Dito rabaw ti daga. Amen? Awan tintugot tayo. Ngem anyat inaramid ni Apo Dios kada tayo. Kinawasan na tayo. Inikkan na tayo ti pagtaingan. Nakuumay tayo ditoy. Mabigbig tayo kumadaytoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Makita tayo kumadaytoy. Daytoy ket inaramid ni Apo Dios kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga nagasat tayo no mabigbig tayo. Daye aramidan ken aramidan tupay ni Apo Dios. Kadag iti biyag tayo, padagbiag tayo kakabsat. Isu nga daye kari iti Apo kada tayo mabigbig tayo kuma. Ni Apo Dios kadag iti panagbiag tayo. Tano mabigbig tayo ni Apo Dios nga isot mangmangted. Iti biag tayo. Kakabsat, masapul abigbigan tayo. Ket daytoy apan nakabigbig tayo iti biag tayo ket naggapuken ni Apo Dios. Ket daytoy biag nga inted ti Apo kada tayo ket pagserbi tayo kumaken kuana. Saan tayo nga ited? Iti kabusor. Saan tayo nga ited? Ti biag tayo. Iti diablo kabsat. No di kat di tibiyag tayo kumakat, pagsarbi tayo kan kuana, pagdayaw tayo kan kuana, ited tayo kumakan kuana, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg, nganagan ni Apo Dios. Isu nga, kunana, takukwada ti pagarian iti langit. Isu nga, inton mabigbig tayo, ti kinaimbag ni Apo Dios kada tayo, makipagtagikwa tayo to iti pagarian ni Apo Dios, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Manipod dito, versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 15, pating iti 16 kabsat, iti Pilipos, ibaga na dito nga dadag iti masapul, nga sanayan tayo, i-practice tayo, kadag iti panagbiag tayo, iti panangited tayo, iti biag tayo, iti panangited tayo, iti biag tayo ken ni Apo Dios. Ket do itad tayo ti biag tayo ken kuana adda ti rag-o idata ken uray pay iti masakbayan. Rag-o. Ragsak idata ken iti masakbayan. Kitain tayo kabsat ditoy. Verse 15 ken 16 kunana. Awan tapnon awan pakababalawan nyo ket nadalos kayo. Kas awan mulit na nganak ti Dios. Naed iti lubong. Anapno ti agkakadakes ken managbasol adat tao. Bayat ti panangipaayo kadakwada ti mensahe amang ted iti biag. Agranyag kayo kadakwada akas silaw. Tapnon addanto panggapwak amang itangsit kada kayo. Inton aldaw ti panagsubli ni Kristo. Kabsat, makita tayo ditoy. Makita tayo ditoy. Kunana, awan pakababalawan nyo. Kayat ni Apo Dios, nga awan kumati pakababalawan tayo. Tapnon addati rag-o wenno ragsak kadagiti puspuso tayo. Madaydayaw ti Apo. Apay kayat na nga awan ti pakababalawan tayo. Kayat na nga nadalos ti biag tayo. Kayat na anadalos iti biag tayo. Kayat day kinadalos kuma kabsat makita kuma iti makinruar ken makinuneg panagbiag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo kabsat. Kaya't nasawen no dadalos iti makinruar kasdi kumamet iti kinadalos iti makinuneg a kinatao tayo. No daduma ti tao nalaing agpamarang nakapinpintas nakagopgapo iti pan nakakitkitam ngem gayam ijay puso na. Hamet gayam nga napintas, hamet gayam nga nagwapo, adamet kinarugit, iti biyag na, adamet dayjay basol, nga ilimlimeng na, ijay puso ken biyag, ijay biyag na,
Kabsat. Isu nga, kunana dito, masapul nga agdalos kayo, kunana. Akas awan mulit na nga anak iti Diyos. Awan mulit na. Awan rugit na nga anak iti Diyos. Isu nga, dito'y kabsat, dagiti anak ti Diyos, dagiti pinaraswa ti Diyos, dagiti pinaraswa ti Diyos, kat datayo, nga tao na, kabsat, makita tayo kumang, nga awan kuma ti rugit tayo, iti sangwanan ni Apo Diyos. Awan kuma ti pakababalawan tayo, iti sangwanan ni Apo Diyos. Apay ngamin, kunana dito'y, agnaed, iti lobong anapno, iti agkakadakes, ken managbasol, ada tao. So nga, tilubong tayo kabsat, kaslasaanan nga maikari apagyanan. Kaslasaanan nga maikari. Di tayo maikari nga agnaed. Dito yung rabaw ti daga. Gapu iti daytoy. Agkakadakes, ken managbasol at tao. Managdakdakes, ken managbasol at tao. Nakadado. Dagiti tao nga agbibiyag kadagiti kinadakes. Managbasol nga panagbiag kakabsat. Isu kuma dagitoy. Dagiti pakadalusan tayo, san kumaga dagitoy, dagiti surutan tayo, san kumaga dagitoy, dagiti hallelujah. San kumaga dagitoy, dagiti makikita tayo. No di ti makita tayo kuma dagiti tao nga garamid iti kinadalos, dagiti tao nga nabalbaliwan ti biagda. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Bayat ko na ti panangay paayo kadakwada. Adda kuma ti mensahe amang ted iti biag. Adda kuma ti mensahe amang ted iti biag. Ket dahito mensahe amang ted iti biag. Kabsat. Anya dahito mensahe amang ted iti biag. Kunana ditoy, agranyag kayo kadakwada akas silaw tapnon addanto panggapwak amang itangsit kada kayo. Inton aldaw ti panagsubli ni Kristo. Isu nga dagiti anak ti Dios, dagiti mamati ken ni Apo Dios. Masapol nga aramidan tayo daytoy ibagbaga iti mensahe amang ted iti biag. Anya daytoy mensahe ti biag. Ngayt ited na kada tayo kabsat kas anak iti Apo agranyag kayo kadakwada akas silaw tapno addanto panggapwak ang mangitangsit kada kayo inton aldaw iti panagsubli ni Kristo. Dandanin nagsubli kabsat iti Dios. Dandanin nagsubli ni Apo tayo nga Jesus. Ket ti panagsubli na kayat na nga dagiti anak nanto dagiti tattao na agbiag da nga nadalos awan rugit da awan mulit na. Tapnon iti kasta ket bay karita yun to ijay pagarian na madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni Apostol Pablo kuna na addanto panggapwak amang itangsit kada kayo inton aldaw ti panagsubli ni Kristo. Isu nga kakabsat masapul nga damet iti itangsit tayo inton agsubli na Apo tayo nga su Kristo. Anya dayay iparang tayon to, anyan to dayay ipagtangsit tayon to inton agsubli na Apo tayo nga su Kristo kabsat dayay kinadalos kumatibiyag. Dagyan nabalbaliwan ko mga biyag. Dagyan napabaro ko mga biyag. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga adda ti dua nga yun una saritaan ni Apostol Pablo. Maipapan iti aldaw iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo kabsat. Adda ti dua nga saritaan ni Apostol Pablo ditoy. Maipapan iti aldaw iti panagsubli ni Apo tayo nga Jesucristo. Dito'y verse 6 dito'y Pilipos kapitulo 6, kapitulo 1, versikulo 6. Pilipos kapitulo 1, versikulo 6. Kunana dito'y, kakabsat, Pilipos kapitulo 6, versikulo 6. Kunana, kapnekak ati Diyos, nangirugi iti daytoy na imbag nga aramid, kada kayo. Ilepas na aging gana iti aldaw apan nagsubli ni Kristo Jesus. Makita tayo dito'y kabsat. Inrugi ni Apo tayo nga Jesus, inrugi iti Diyos, iti panagaramid na iti naimbag. Han nga inrugi iti kinadakes. No di kat di, isunat ng irugi, isunat ng isungsong, iti panagaramid, iti naimbag.
madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket daytoy apan ang isungsong na, daytoy apan ang irugina, mabigbig tayo kuma daytoy. Kabsat nga inaramid ni Apo Diyos laeng daytoy kada tayo. Ni Satanas, ti aramid na, mangyaw-awan, mangdadael, mangpukaw, tapnon iti kastaket, mayadayo tayo iti panagserbikan, panagdaydayaw, ken ni Apo Diyos. Ngam tiin rugi ni Apo tayo nga Kristo, ana imbag nga ramid, panagdaydayaw ken kuana, panagserbikan kuana, kabsat, panagkankanta, kadagiti kanta, apagdayaw tayo ken ni Apo Diyos. Dagitoy, dagiti na imbag, nga naramid na, kada tayo, ket daytoy nga inrugi na, masapul met nga ilepas na kabsat, iso nga inrugi na, ken ilepas na daytoy, na imbag nga inaramid na, aging ganang agsubli, niya po tayo nga Kristo, kabsat, iso nga saan pa nga nagsardeng, dayjay araramidan na nga naimbag, kada tayo, agkon-kon biktar pailaeng kada tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, iso nga inton makita na tayo nga garamid iti naimbag, ti panakabalin, ti Espiritu ti Diyos, bumaba kada tayo. Tapnon ikkan na tayo, ti pigsa tayo, ikkan na tayo, ti bilag tayo, ikkan na tayo, kakabsat. Iti panakabalin, tapnon maaramid tayo, dahil na imbag, nga inrugi, ken insongsong, ni Apo tayo nga Yesu Kristo, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo. So nga, magita tayo, kakabsat, duma, nanyakit dagito yan, insongsong damanen dagiti ubing. Kahit nasa wen no nagsao tayo ti panangisongsong addati nangisongsong kadakwada nga nangiyaw awan tapno iti kastaket tila addat na pananda. Kabsat. Isu nga daytoy ket santoy nga sursuruten, santoy nga raramiden. Masapul nga dayjay naimbag kumangaramid. Isu ti suruten tayo. No adda mangisongsong kada tayo ket kunada intayon ije balay ni Jehova. Kunani David, naragsak anak, idi kinunada kanyak, intayon, ije balay ni Jehova, intayon ije siyap, intayon ije pagdaydayawan. Ni Apo Diyos, maragsakan met, inton makita na ka, nga naisungsong ka, ije nangawiskan ka, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Isong kakabsat, maragsakan ni Apo Diyos, inton makita na tayo, nga aramidan tayo, dayjay inrugina nga inaramid. Ket daytoy nga inrugina ilipas na met nga ramiden. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti panagsubli na. Pilipos Kapitulo 1, versikulo 9 ken 10. Pilipos Kapitulo 1, 9 ken 10 kunana. Ikarkararag ko, adumakkel kuma, adumakkel, kayat yu agraman pudno apan nakamu ken nan anay apan nakaawat tapno mabalin yu apilyen ti kasayaatan iti kastaawan to ti anyaman a kinarugit ken pakababalawan yu indyon aldaw apan nagsubli ni Kristo. Makita yon kabsat ni Pablo kunana ikarkararag ko dumakkel kuma adumakkel rumangay arumangay iti ayat yu agraman pudno apan nakaammo ken nan anay apan nakaawat. So dahito ti kayat ti Apo kabsat. Kayat na nga dumakkel tayo, kayat na nga rumangay tayo kadagiti pinansyal a kasapulan tayo ti panagbiag. Di na kayat amarigrigat tayo, di na kayat nga agpalpalama tayo ni Apo Dios kabsat. Uray met iti na espirituan a panagbiag tayo. Masapul nga ti pinansyal ken na espirituan a panagbiag agdanggay da daytoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga maadda daytoy kadagiti biag tayo. Tasaan nga kayat ni Apo Dios nga marigrigat tayo. Tasaan nga kayat ni Apo Dios nga agpalpalama tayo. Tasaan nga kayat ni Apo Dios kabsat. Dagitoy. Kayat ni Apo Dios nga narangay tayo. Kayat na nga dumakkal tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga tina espirituan abiyag tayo. Tarigagayan tayo kumamet kabsat iti dumakkel nga na espirituan. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. No tilaing kay kayat yo, ket rumangay nga na pinansyal a panagbiag. Sayang lang dayta nga tarigagay. Apag kanitulaing dayta mapukaw ken madadael. Ngem ti biag tayo nga na espirituan, ket tarigagayan tayo met nga pagdanggayen tina espirituan,
ken pinansyal a kasapulan ti Apo ad-addan tupay a bendisyonan na tayo kadag iti biyag tayo madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Addaragsak nga adda kada tayo. Tapnon mabalay nyo apilyen, verse 10. Ti kasayaatan, iti kasta awanto ti anyaman a kinarugit, ken pakababalawan nyo, inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Makita yung kakabsat? Inton aldaw a panagsubli ni Kristo. Awanto kumati anyaman a kinarugit, ken pakababalawan nyo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kaya't naasawen, masapul nga rod, a panunutan tayo, dumakkel tayo nga na espirituan, dumakkel tayo ti panakamo ken ni Apo Dios, dumakkel tayo ti panagserbi ken ni Apo Dios, dumakkel tayo umadado kumapay dagiti adu apan nakamo tayo iti Apo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tidakkel at arigagay ni Pablo ditoy ket makita na anasaya at tibunga dagiti nagtrabahuan na, dagiti nagbanbanugan na, makita na kuma nga dagiti mamati kabsat nabileg kanatibkerda iti panagserbi ken ni Apo Dios. Apay ngamin, kayat dagiti adipen ti Apo ti Pablo itata kadagito nga aldaw dagiti adipen ti Dios. Isuda nga mga kararag iti panakapabileg, panakapatibker, panakaparangay iti biag nga na espirituan ken oray pay. Iti na pinansyal kasapulan tayo, kakabsat. Duma, ti adipen ti Apo, duma ti panagkarkararag na, duma ket malipatan pa nga ikararag ti pamilya na, ayat nala ipang pangruna pa nga ikararag, dagiti kamkameng, madaydayaw ti napateg, nga nagan iti Apo. Isu nga duma, maud-udi, pasat ti kararag na, nga bendisyonan na ti pamilya na, bendisyonan kuma ti Apo ti pamilya na, yun una na ikarkararag, dagiti kamkameng, madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Makita yu ti puso iti pastor kabsat tarigagayan namin amakita nga dagiti mamati dagiti kamkameng ti maysa nga iglesia wenno simbaan ket narangay ken nabileg kuma dagiti mamati ken agserbi ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Tamakitan to tinasayaat ang nagbanagan amin nga nagbanbanugak kunana. Iti dakkel akay papanan na daytoy. Isu ti panagsilaw. Ti dakkel nga kay papanan na daytoy. Isu kuma ti panagsilaw. Dagiti mamati, dagiti anak ti Dios, dagiti kamkameng iti iglesia. Kunana dito yung agranyag kayo akasilaw. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo ket addan to panggapwak amang itangsit kada kayo inton aldaw ti panagsubli ni Kristo. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ti kapanunutan ditoy kabsat, adda ti kapanunutan, adda ti istorya ditoy. Adda ti duwa nga agbibiyahe. Two travelers through night, one with a light and one without a light. Ulitek kadi, two travelers through the night, one with light and one without light. May isang agbibiyahe. At dati silaw na, ti may sa awan iti silaw na. Emamuyo ka di, kabsat. Ti may sa kunana, intad na iti tulong. Tapnon makasilaw, dayay awan iti silaw na. Madaydayaw tinapateg, nganagan ti Apo. Dayay at dati silaw na, tinulungan na, dayay awan ti silaw na. Iso nga iti daytoy met nga rabii kabsat. Masapul nga agranyag tayo. Masapul nga agsilaw tayo. No dadapay dagyawan silaw na kadag ti paset ti pamilya tayo. Datayo kumat agsilaw kadakwada. Ipakita tayo kadakwada. Dadya nasayaat nga raramidan tayo. Dadya kababalin tayo, dadya raramidan tayo. Kabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek mampay dayya istorya kadag iti naglabas nga Domingo. Daytoy ket maysa nga ina napandat iya kapilya. Napandat dagiti agina napandat iya kapilya. Idinalpas tigem mong pangababanti istorya kuna daytoy anak daytoy ina kuna na anak ko agawid tan. Kuna dayya ubing nanahan tapay agaw awid.
kunana dati ubing. Apay anak ko, agawid tan, nanang, ito'y tayo pala ang kapilya. Kuna dati anak. Apay aya, uwan ata inton agawid tamanan, unget kantumanan nga unget, ijay kapilya. Tiladan tuman may sao kantuman nga saot, ijay balayan. Kunana, nasaysaya at pay dito'y kapilya, taay na, nakasaysaya at kang agsao, kunana. Mo makita yo, kabsat. So nga masapol nga agsilaw tayo, no kasanod, panagsao tayo, nasayaat tayo, dito'y kapilya. Kastantumet into nagawid tayo, madaydayaw tinapatay, ganakan iti Apo. Tapnon makapagsilaw tayo, kadakwada Kasano ngay makaawis tayo? Apo, anak ko, umay kayo iti kapilya, Apo. Bakit umay kayo lakay, umay kayo kapilya? Kasano nga umay nilakay? Kasano nga umay di anak no? Sangsangput mo, sangsangput mo nga nagapot iti kapilya. Ay na, sao dita, sao ijay. Unget ijay, unget ditoy. Han ang kasjay. Kasano nga makaawis ka, kasano nga makapagsilaw ka. Han met ata iyad adayom met dadya asawam, iyad adayom met dadya anak mo nga umay di kapili ata dadya met ngamin ugalim. Nga saan anasayaat. Isu ako na dya ubing nanang ito'y tayo latakap, ito'y talatang kapilya. Kunana ito anak isu nga kakabsat, masapol nga agsilaw tayo. Madaydayaw ti Apo. Isu nga ditoy ni Apo Dios insaad na tayo nga agsilaw. Madaydayaw ti Apo. God has set you as a light. Ni Apo Dios insaad na ka akas maysa nga silaw. Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Matthew kapitulo 5. Tapno nalawlawag ti panakaawat tayo kabsat. Kunana ditoy awan ti tao amanggangat iti pagsilawan sa nakaluban ni agbagtitan nga dayto yan gangatan na jay silaw sanan to kaluban anya serbin bambanugan tayo lang ti bagbagi tayo no gangatan tayo jay silaw ket sa tayon to kaluban isu ako na dito awan ti tao amanggangat iti pagsilawan sa nakaluban sumaganad iparabaw na ket di iti nairanta apagsadan na tapnon aglawag kadagiti amin nga tattao nga da ijay balay da. O dayto yan datay kun kunakon. Di istoryakon kada kayo kaabsat. Isu ako na masapol nga ti tao gangatan na di pagsilawan na hanakal kaluban. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo no di ket di iparabaw na ket di ket ipan na ijay nairantang pagsaadan na. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tapnon aglawag kadagiti amin na tattao nga adda sadyay. So aglawag tayo kabsat madaydayaw ti Apo. Hantay nga ibabain no dumangket mabain tayo. Isu nga ikatan tayo dayjay bain. Pa puskulan tayo. Dagiti rupa tayo. Dagiti kodkodil tayo no dumak kasla kalag kodkodil nga nuwang. So ano sa duma or ano saplit ka nga saplit janwang no sa duma na ikarkarig na naruam mete naruamen napuskol kami DJ kodil na so nga maang kumakakas jay kabsat so nga masapul nga aglawag tayo kada isa tao dagiti kabalay tayo madaydayaw ti Apo verse 16 masapul akas tamet ti panaglawag ti silawyo iti matang dagiti tattao mo dayto yen tapnon makita da dagiti naimbag nga aramid yo ket idaydayaw da ni amayo sa dilangit madaydayaw ti Apo kabsat verse 16 kunana masapul akas tamet ti panaglawag yo iti silaw yo iti matang dagiti tattao tapnon makita da dagiti naimbag nga aramid yo so kunana bakit lakay nagsaya at lakit din ti mapanjay kapilya. Praise God. Hallelujah. Mapantantumanan. Apay, gapo ngamin dadya makita dadya na imbag nga aramid. Madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Makita dadya lawag tirupa tayo. Praise God. Ay dadya makita dadya lawag kadagiti tirupa tayo. Dadya nakaimbag nga raramidan tayo. Ket no sumungsaad kan to pa balay ket nakaisisem kan ket kunadan to adyan nagpintas gayam ti mapanjay kapilya mapanak tumamet sa padasen. Praise the Lord. Hallelujah. So, nakapagsilaw tayo ijay. Kabsat. Gusto nga, kita nyo dito, idaydayaw dan ni amayo sa dilangit. Praise God. Hallelujah. Gusto nga, tulungan na tayo kuman ni Apo Diyos. Gusto nga, adaragsak,
iti panagserbi ka ni Apo Diyos, kat karina, nulagat mamati tayo, aramiden na kada tayo, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Sumaganad, Pilipos Kapitulo 2, versikulo 17-18, agragsakak, oray numasapul, amay buyat ti darak, amay nayon ti sakripisyo, nga idaton ti pamatiyo iti Diyos. Kastamet, amasapul nga agragsak kayo, ket makipagrag-o kayo kanyak, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Kapsat, iti daytoy nga rabii, ibagana ditoy nga agragsakak, oray numasapul, amay buyat iti darak, amay inayon ti sakripisyo, nga idaton ti pamatiyo iti Diyos. Kayat na ditoy, kapsat nga, biyag na, ited na, niapo tayo nga sus, inted na ti biyag na, gapu kada tayo. In sakripisyo na, iti biyag na, gapu kada tayo. Tapnon iti kasta, kayat na laeng, nga makita tayo ti kinaimbag na, kadag ti biyag tayo, makita na laeng, dagijay, makita tayo laeng, dagijay ayat na, kadag ti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, kapsat. Iso nga masapul nga agragsak kayo, kat magipagrag-o tayo, kunan ni Apostol Pablo, magipagrag-o tayo. Apay nga agragsak tayo, kan makipagrag-o tayo, kan kuana, gapo iti dayjay inaramid ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo, gapo ta saan na tayo, nga baybayan. Iso nga ito, nagsubli na po tayo nga sa Kristo, ni Apo Diyos, itad nanto iti pananggunguna, kada tayo, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Itad nanto ti pananggunguna kada tayo. Nulakad di, agmatalek tayo kan kuana, madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Tirag-o ti Apo kapsat, kat itad na, aramiden na, kada tayo, gaputa kayat na, amagungunaan tayo. Ada tirag-o ti Apo, kat dayarag-o ti Apo, kayat na nga ited, daye pananggunguna kada tayo. Matthew, Kapitulo 25, versikulo 21. Nasayaat ti naramid mo, na imbag ken mapagtalkan nga dipen, kinunana iti among na. Gaputa mapagtalkan ka iti basit abanag, pagaywanan kanto iti adu, umay ka makipagragsak ka kanyak, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Kakabsat, numatalek tayo iti basit, dapay nga matalek tayo tumet iti dakdakkel. Ngem no saan tayo amatalek iti basit, addan tupay, adi tayo mapagtalkan iti dakkel nga banag. Iso nga kunana ditoy, umay ka ket makipagragsak ka kanyak, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, datayo kumaamamati ken ni Apo Dios. Ditoy umuna Korinto Kapitulo 15. Umuna Korinto Kapitulo 15 versikulo 58 kunana. Ngarod patpatgek akakabsat, agtalinaed kayo na tipker, ken di magaraw. Kanayon asangwenyo ti trabaho yu ama ipay ti Apo. Tamuyong adabo nga amin nga ramidan nyo, iti panagserbi iti Apo. Kakabsat, tarigagayan tayo laeng iti agbalin anatibker. Madaydayaw ti Apo. Tarigagayan tayo kumati agbalin nga natibker. Saan amagaraw? Kumadag iti pamati tayo. Agtalinaed tayo. Di tayo kumapanawan. Iti panagserbi tayo kani Apo Dios. No di kat di agtalinaed tayo kuma. Iti panagserbi. Iti Apo kabsat. Hebreo Kapitulo 12. Versikulo 1 ken 2 kunana. Numaipapan kada tayo, nalikmut tayo, kadag ito'y nakadado nga saksi. Ikatantoy nga rod, dagiti amin ang makasali ti dalan. Ken ti basol amang simbalod kada tayo. Ket agtartaray tayo asipipinget iti lumba apaki salipan tayo. Kakabsat, kadag ito'y nga daw, adu dagiti makalaped. Kadag iti kayat tayo nga aramiden, iti panagserbi ken ni Apo Dios. Ngem anya ti kunana, ditoy ikkatanyo nga rod amin dagitoy nga makasali anyaman dagiti makasali anyaman dagiti manglaped kada tayo iti dalan tayo kapsat nga sumurot iti panagserbi ken ni Apo Dios ikkatan tayo dagitoy aramid ti kabusor daytoy ket do aramid ti kabusor daytoy saan tayo nga magikadwa saan tayo nga umanamong iti daytoy nga raramiden iti kabusor kada tayo
no di kat di babalawen tayo kuma, saan tayo nga paiturayan, iti daytoy nga aramid, ti kabusor kabsat. No di kat kunana, agtaray tayo kuma, magna tayo kuma, nga agtuloy, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Versikulo 2, di tayo isinsina ti matatayo, ken ni Jesus a Pangulo, ken mangpunno ti pamati. Saan ana upay ni Jesus gapu iti cross? Ngem gapu ti rag-u nga gururay ken kuana. Di na pinanpanunot ti pan nakaibabain iti papatay iti cross. At daitan as itutugaw iti bakanawan iti trono ti Dios. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kakabsat ni Apo kunana ditoy nga saan tayo kubang nga isinsina iti panamati tayo kani Apo Dios. San tayo kung mga isinsina, iti panagtalek tayo kani Apo Dios. No di kat di, ikita tayo kumati mata ti pamati tayo, mata ti panagserbi tayo. Tani Apo tayo nga Jesus, saan nga naupay iti cross? Uray iti adat iti cross, saan nga naupay? Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. No di kat di, naagdaan iti rag-u, gapot adat ti agur uray kan kuana, nga gunguna, ket itan adda kunana ditoy, iti makanawan, iti trono, iti Diyos, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So kada tayo met amamatikan ni Apo Diyos kabsat, saan tayo kumanga maupay, saan tayo kumanga agsardeng, no di kat di, agtultuloy tayo kumanga agserbikan kuana, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iso nga na dumaado dagiti laped, iti panagserbi tayo kani Apo Dios. Ngem dagitoy ko mga laped, iti panagserbi kabsat. Bayan tayo nga ti Apo isu ti agtrabaho ken agaramid kadagiti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Salmo 138 verse 8. Kunana ditoy, Apo aramidem amin nga karim, agnanayon nga waning gana, ti ayat mo di mo baybayan dagiti pinarsuam. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ni Apo Dios ti panggep na kabsat kayat na nga ilepas, kayat na nga ring pasen. Daye karinaken ka. Kayat na met atong palen. Daye karinaken ka nga aramiden. Kakabsat tilaeng masapul, agtuloy ka. Mamati ka. Iti Apo ket awatem kuma. Nga nananay ni Apo tayo nga Jesus, iso amanubot ken mangisalakan iti biyag mo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ni Apo Dios adda plano na iti biyag ti sagtunggal may sa kada tayo kabsat. Adda ti plano na, dayay plano na ket nem imbag ngem dayay planom. Nem imbag ngem dayay plano tayo. Adda ti nem imbag nga plano tayo. Adu dagiti plano tayo ti dayto nga biyag kabsat. Ngem amuyo kadi nasaysayaat dayay plano iti Apo kada tayo. Kat kuna tayo, kumakin ni Apo Diyos, Apo, bayamon, daya plano mon, ti maaramid, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kat daya plano ti Apo, isot maaramid, pagbalegin ng tumet, dahil ti biyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Gaputa, ti panggep na, nangat ngato, ngem dagiti panggep mo. Nangat ngato ti aramiden ni Apo Dios. Kadag ti biyag tayo madaydayaw tinapateg nga nagam ti Apo. So iti daytoy man nga rabii kakabsat. Sukimatan tayo man dagiti bagbagi tayo. Kitain tayo man dagiti bukod tayo nga biyag itatta. Hanga ti sabalit makitam kuma. Ngem dayta man bukod mo abiyag kitaim itata. Kat kuna numakitam data biyag mo itata. Nga dayo ti Apo Lord, kayat ko nga ti biyag ko ited ko ken ka. Kayat ko nga ti biyag ko isarbik ken ka. Kat numakita tayo meten nga addan ni Apo Jesus kadag ti biyag tayo. Kuna tayo kuma Lord, agtuloyak nga agsarbikan ka. Apo agtuloyak nga mamatikan ka ora anyat mapaspasamak itad ko ti biyag ko ken ka. Hallelujah. Glory to God. Kakabsat,
pasukimat tayo, tibiyag tayo, itata, iti Apo. Hallelujah, Lord. Dawatek man nga magipagtakdar kayo kanya. Agkararag tayo, iti Apo. Lord, iti daytoy nga rabii. Nagsao ka kada kami, Apo. Mamati kami, O Diyos, nga si Degen ti panagsublim. Tapnon umay na kami alaen. Ngam Lord, sakba naman kadi, nga umay ka. Itat nga rabii, dawaten mi nga sukimatem, nga nananay, dagiti biyag mi Lord. Anyaman dagiti makitam itata nga kinarugit, anyaman dagiti makitam itata nga basol, nga naramidan mi, dawaten mi kadi o Diyos, nga pakawanan na kami. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Uremet kadagijay nga nagdengeg kada kami itata. Lord, dawatek kadi nga agsao ka kadakwada. Kati saom kadi, o Diyos, napabileg da, napatibker da, kat addada ko mga si papanunot itata, o Diyos, nga agtuloy, nga agserbikan ka, kat anyaman dagijay nga pakadadagsanan da itata, iti dahito nga biyag, anyaman dagijay nga sakit, anyaman dagijay nga problema, anyaman dagijay nga kapadasan, nga dati sagtunggal may sa kada kami itata nga rabi, dawatan mi kadi Apo nga ikatem amin dagitoy. Ikatem kadi amin dagitoy Apo Dios nga mabantot ti biag. Ang amin nga nasantuan. Dawaten mi Apo Dios nga waya-wayaan na kami. Ang amin nga man nakabalin. Tapno iti kasta aglawag kakadi kadagiti puso mi Apo. Aglawag kakadi kadagiti kakabsat. Aglawag kakadagiti nagdengeg. Ang amin nga man nakabalin. Apo, tapdun makita da kuma na pumi nga Jesus nga iso ti pudno nga silaw ti biag. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Lord, kat da kami met Apo Diyos, nga anak mo itata. Lord, igigaman mi kumamet na dyan silaw, kada kami, Apo. Nga Apo mi nga Jesus. Nga iso ti aglawag kada kami. Tapno ni kasta, Apo Diyos, makapaglawag kami met. Makapagsilaw kami met, Apo. Uray pa'y kanagdi paset, nagdi pamilyami. Tapdun, o Diyos, dagyasan pa'y nga naisalakan, may salakan da kuma. Makita da kuma, nagyarasaya at nga raramidan mi, Apo. Madaydayaw ta na patay ganagan mo, Lord. Apo, tulungan na kami nga garamid, tinaimbag. Tulungan na kami nga garamid, tinaimbag. Tulungan na kami nga garamid, tinasaya at Apo Diyos. Tapdun makapagsilaw kami, Apo. Gapot ako nam kadagiti saom. Ngano gangatan mi ti silaw. Tapdun isaad mi iti apag isu, apakaisaadan na. Kat na kami, ang anak mo, insaad na kami. Iti apag isu nga pagsaadan na. Tapdun makita ko madagiti sa tao. Nga dani Apo mi nga Jesus. Kadagiti biyag mi, Apo. Madaydayaw ka, Lord, madaydayaw ka. Bendisyon ti sagtunggal may sa kada kami. Apo, ituloy mo ti agsaw kada kami. Kat tinabak nang nga espiritum kuma. Isu kuma ti adda kadagiti puso kan biag mi. Madaydayaw ka, Apo, madaydayaw ka. Lord, ikomit ken italak mi amin nga rod dagiti nga kararag ken dawat. Amay ga po itinagan ni Apo mi nga Jesus. Dawatin mi dagitoy. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Tiyempo na tapno no, itad tayo dagiti seed faith offering tayo, iti Apo, kapsat patsek launay, nga dagiti itad tayo, itataket ammo ni Apo Diyos, dayjay ipaay tayo itata, dagiti ipaay tayo ket maipaay, nga trabaho ti Apo, maipaay, kapag serbikan pagdayo tayo kan kuha na agkararag tayo mang kadisakbay nga itad tayo dagiti offering tayo. Lord, iti daytoy nga rabii. Agyaman kami, Apo Dios, tadati gundaway mi Apo nga mangited kadagiti offering mi Lord. Dawatek kadi nga bendisyonam dagiti ima
nga ramatem itata, nga mangted Apo. Itad mo kadi kadakwada, dagiti nabakna nga salun at da. Pigsada, itinaldawaldaw, kadagiti panagtrabaho da Apo Diyos. Ammo mi Apo, nga itad mo kan lukatam, dagiti tawtawa iti langit. Tapnon itad mo kan luktam, Apo Diyos, dagiti adupay apanang pangbendisyonam kadakwada, Apo Diyos. Apo karim dayta nga luktam, dagiti tawtawa iti langit. Inton dagiti taom, dagiti anak mo kat itadda, dagiti pagrebengan daken ka. Sapay kay Apo Diyos, nga itad mo kadi kadakwada, dagiti nabakna nga salun at da pigsada, panang pagasat mo kadakwada, bendisyonam dagiti pasat ti pamilyada, kat sapay kadi Apo Diyos, nga sa laknibam kanidalan mo ida, kadagiti alaldaw, dagiti panagbiag da. Amay ka po, tinagan na Jesus nga po mi, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Kumanta tayo timay sa kanta. Ay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Praise God. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. At talineto yung arod nga si Tatakder Hallelujah. Kapsat, tapnon mapantayo ni ti closing prayer, dawatek man kadikan ni Sister Vilma, ta idalan tayo ti panagkararag. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise. Glory to God. Hallelujah. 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 Oh God. Oh God. Panginoong Diyos, aming Hallelujah. Ama na nasa langit, Oh God. salamat Panginoon sa iyong anak na ginamit mo na naghayag ng iyong salita. Hallelujah, Lord. Panginoon, tunay nga na ang aming narinig na iyong salita. Oh God. Oh, Lord, nawa Panginoon, ang buhay namin na mga Hallelujah. anak mo ay magningning, Panginoon, Amen. Amen, Lord. mag-ilaw, hindi Hallelujah, lang sa Lord. aming pamilya, Panginoon, kundi sa lahat ng tao na aming Yes, nakakasalamuha, Panginoong Diyos. yes, Lord. Hallelujah. Oh, God. Lord, nawa Panginoon, ang dalangin namin, Hallelujah, Panginoong Jesus, Diyos, kagaya ng aming napag-aralan, Oh God. magningning ka sa aming mga buhay. Yes, Lord. Ibaba mo kami, Oh, Panginoon, God. at ikaw Oh, ang God. maitaas sa Amen. aming mga buhay. Amen, Lord. Wala pong silbi ang Hallelujah, buhay na Jesus, ito, Lord. Panginoon, Apo. kung wala kami sa iyong presensya. Bagay Tunay nga, dayo, Panginoon, Lord, ginawa mo lang ang Hallelujah, tao. Lord. You created a humankind, O God, Hallelujah, Lord. just to Hallelujah. praise you. Para Amen, lang, amen, Panginoon, may magpuri sa iyo. Oh God. Lord, walang Oh, silbi ang buhay namin, Panginoon, kung kami Hallelujah, po'y Lord. hindi nagpupuri sa iyo. Amen. Amen, Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sa pagmulat mo sa aming mga mata. Oh. Lord, na nakita namin, Panginoong Diyos, Hallelujah, ang Lord. buhay na wala sa iyong presensya ay walang silbi, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Oh God. Lord, tunay din, Panginoon, salamat sa pagmulat mo sa Hallelujah, aming Lord. mga mata. Ang mensahe ng pagkamatay mo sa cross ng Oh, Kalbaryo. God. Ibinigay mo ang iyong buhay, Ama. Ibinigay mo Hallelujah, ang bugtong na anak mo na si Jesus upang mamatay Oh, at mabayubay sa cross ng Kalbaryo, Panginoon. Hallelujah, Mamatay, Lord. Panginoong Diyos, upang kami ay magkaroon ng buhay. Upang kami ay magkaroon ng kasaganaan. Upang magkaroon kami, Alaydayo, Panginoon, ng buhay na maganda dito sa lupa. Lord Upang to ang God. aming mga kasalanan Lord to ay God. mabayaran, Panginoon. Hallelujah, Dahil walang Lord. ibang Yes. tao, walang Yes, Lord. ibang nilalang na siyang magbabayad, Hallelujah, Panginoon, sa Lord. aming mga kasalanan, Glory kundi to ang iyong God. anak na si Jesus. Salamat, Ama, sa iyong pagmamahal. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Tunay nga, Panginoon, wala po kaming magagawa kundi sumunod. Ang iyong anak na bugtong lang, Panginoon, Hallelujah, nag-iisa. Lord.
Hallelujah. Sumunod, Panginoon, sa iyong kalooban hanggang sa kamatayan sa cross ng Kalbaryo. Madaydayan ko. Kaya Panginoon, oh God, hallelujah, ngayong gabi, Panginoon, sa aming narinig, hawakan mo ang aming mga buhay, hawakan mo, Panginoon, ang aming mga buhay, nang ang mga naririnig naming mga salita, Panginoon, hindi, Panginoon, magdilim, kundi magningning, mag-ilaw, Panginoon, sa aming mga buhay. May apply namin, Panginoon, sa araw-araw naming pamumuhay, Panginoong Diyos. Hallelujah. Huwag mong hayaan, Panginoon, na mawala ang lahat ng ito, Panginoon. Lahat po ng naririnig namin, Panginoon. Lord, help us, oh God. Help us, Jesus. Help us, Holy Spirit. Hallelujah. Help us, oh God, to live according to your will. Help us, oh God, to live according to your word, oh God, in the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat. Salamat sa iyong mga lingkod, Panginoon, dito sa Commission for Christ Fellowship, Thank you, sa Lord. aming mga pastors, Panginoon, sa buhay nila, Panginoong Diyos, na Lord, mapanalangin, ipapanalangin ang buhay ng bawat isa, Panginoong Diyos. Hallelujah, Hallelujah. Lord. Salamat sa kanilang buhay. Ang aming dalangin para sa kanila, Panginoon, pagpalaan mo pa ang kanilang mga buhay, sampo ng kanilang mga pamilya, Lord. Hallelujah. Supply the wisdom, Panginoon, knowledge and understanding that they need, O God, Hallelujah, Lord. for your glory, O God, sa kanilang pagtuturo ng iyong salita. At Hallelujah. Lord, salamat, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak Hallelujah, Lord. na nandirito, Panginoon, ngayong gabi. Oh, thank you. Hallelujah, Lord. Thank you, Lord. Hindi po sayang ang pagdating ng you, bawat Lord. isa sa Thank you, amin Lord. dito. Hallelujah. Dahil, Panginoon, itinakda mo na ang Hallelujah, bawat Lord. isa na nandito, ikaw ang nagdala. Amen. Hindi kung sino man, Panginoon. Ginamit mo Thank you, lamang Lord. kami, Panginoon, Thank you, upang Jesus. anyayahan sila. But still, the power Hallelujah. of your Holy Spirit is the Oh, one, was the hallelujah, one who Lord. brought us here, Thank oh God. you, Lord. Bawat isa sa amin, ikaw pa rin ang nagdala sa amin dito. Amen. Kalakasan namin, Panginoon, na nagpunta rito, galing Salamat. sa iyo, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. And Lord, we pray, oh God, in the Hallelujah, mighty Lord. name of Jesus. Lord, sa buhay, Panginoon, ni Brother Doming, Panginoong Diyos, ang asawa ni Sister Josie, we're praying for him, O Lord, in the mighty name of Jesus. Lord, lukuban mo siya ng iyong kapangyarihan, encapsulate him with your power, O God, hallelujah, na ang kanyang narinig na salita mo ngayon, Panginoon, Lord, hindi po masayang maitanim sa kanyang puso't isipan, Panginoon, at Lord, manurture po iyon, Panginoon, hallelujah, at Lord, magbunga in Jesus' name. Hallelujah. Magkaroon po ng bunga, Panginoon. Tunay nga, Lord, na ikaw ang Diyos na sumasagot sa aming mga panalangin. Lord, panalangin namin, Panginoon, sa aming downwards, O God. Bawat pamilya ng bawat isa sa amin darating at darating sila dito sa Commission for Christ Fellowship in one accord, in one spirit. We will praise you, O God. Hallelujah. Lord, purihin ka, Panginoon, sa aming kalagitnaan. We worship you, O God. We worship you. Hallelujah. Lord, salamat, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak. Pagpalain mong bawat isa. Lord, salamat, Panginoon, sa buhay, Panginoon, na inilaan mo sa amin. At Lord, sa aming paghiwa-hiwalay ngayong gabi, sa aming pag-uwi sa aming mga pansamantalang tahanan, Lord, samahan mo kami, Panginoon, makauwi po kami sa aming mga pamamahay, Lord. At Lord, sa susunod na linggo, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Panginoon, muli makarating at makabalik kami dito sa lugar na ito upang, Panginoon, purihin ka, sambahin ka, Panginoon, in one accord and in one spirit. Panginoon, purihin ka at inaangkin na namin ang katagumpayan sa lahat, Panginoon. Lord, we give you praise, we give you glory, honor, and thanksgiving in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Balay hallelujah. Jesus, indet nati balaygi. Gloria, hallelujah. Madayda